үөрдүбэтин, ыарахан санаа аргыстаспатын диэн үҥэн-сүктэн көрдөһөн, арчылаһан ыраастаан, үөрүүбүтүн үрдэтэн, туоммутун ыытарга айыыларбытыттан, иччилэрбититтэн көрдөстөхпүт буолуохтун. Өбүгэ саҕаттан алгыстанан кэлбит соҕотох туоммутун, артыланан кэлбит унаар суолбутунан күн дьоһугай көмүскэстээх күөнүгэр киириэҕиҥ, айыы айыы дьааһын харысхаллаах аналын арыйыаҕын. Аан алгыс тылын алгыһын аныыр Баһылай уола Бүөтүр. Ай-хай, айалыатын, айалыатын Аан дойдум иччитэ, аан сир эбэҕэтинэн, сирин дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ бу кырдьаҕастар көмүскэ санаалаах хотун илдьирийдэ. Аттанан тураммын аан уот оттон, алгыстарбын көҥүллээн диэн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм куоҥкуйан көрдөһөн эрэбин. Бүлүүтэ Өлүөнэ эбэ киэҥ хочотугар одун олоҕу түстээн олоҥхо доҕордообут төрүт улууспут күнүгэр албан уоттулахан аан амалын диэн олоҥхолообут. Тоҕус ыйдаах тыллаабыт, туораабытын туһанар, аҕыс ыйдаах кыһыҥҥы кылгыһыы тураатыгар, куйаас өттүллээх, Өрүүгэ сайын барахсан салаллыбытынан халлан, сахалыы сиэрбинэн, ырыы-хайдара ыыттарынан, өбүгэлэри били көстүнэн, үҥэр-сүктэр айыыларбытыгар алгыс алҕаатаҕым буолуохтун. Аайы түҥүөрээтэччигинэн, үөһэттэн киирээччилиэбээтим, аллараатыччыгынан алларааттан тахсааччылаатым, аабала устун халларыы түспүт, түөрмүнүк устун тускулланан киирбит Айыы алгыһа холбоһон ран оҥо суотун Аанытыгыччата кырдьабытык кыырык тылын хатан тимириэ аан тойон эһэкээн үөһэ туттар кэнсиэн аллараа туттар кэҥэрдии уһун сылгы сиэлигин күөлэ тутан эрэбин үөр-көт көҥүллэй мичикаллай Эн кинилэри көрүүтүнэн үөскээбит икки атахтаах иннини сирэйдээн халыы кэллэрэ, өссүттэн тэһииндээх көмөҕөлөрө, үөрүүлээх күммүтүгэр кэлэн алгыс алҕаатахпыт буолуохтун. Үөр кэлээт кэлэр мичикаллай. Уруй-айхал! Айхал үчүн! Туску! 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 Өбүгэлэриттэн ситимнэнэн уостан уоска бэриллэн кэлбит сүдү айымньыбыт, аар-саарга аатыран аатырар олоҥхобут уруйданар күнүнэн эҥсиллэр эҥсиэли дьоллоох туонатыгар, олоҥхо ыһыаҕын бастыҥ түһүлгэтигэр Сахабыт сирин киэҥ кириититтэн анаан-минээн кыттыыны ыла кэлбит ийэ тыл сүмэтин иҥэринэ сылдьар туойар туойар тыллаах туйгуннара олоҥхоһут дьоммут Алена Анфисовна Павлова Аделова Анфиса Павловна, Томпо улууһа, Григорьева Григорьев Иван Алексеевич, Мэҥэ Хаҥалас, Данилов Владимир Дмитриевич, Дьокуускай куорат, Захаров Аркадий Михайлович, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Иванов Семен Иннокентьевич, Бүлүү улууһа, Иванов Василий Иванович, Чиллэ Баһылай, Ньурба улууһа, Исаков Валентин Гаврильевич, Дьокуускай куорат, Кривошапкин Дмитрий Иванович, Нам улууһа, Никифоров Кирилл Никонович, Үөһээ Бүлүү улууһа, Осинина Дарья Михайловна, Томпо улууһа, Сафонов Николай Иванович, Дьырылы, Дьокуускай куорат, Тарасов Николай Петрович, Чурапчы улууһа, Тимофеев Никандр Прокопьевич, Сунтар улууһа, Тихонов Петр Максимович, Мэхаҥас улууһа. Бары кыттааччыларбыт ааттарыттан алгыс тылын аны республикатааҕы олоҥхоһуттарын олоҥхо күрэһин икки төгүллээх кылаан кыайыылааҕа Уруйдан улуу олоҥхобут күрэх икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Олоҥхо тыйаатырын бочуоттаах чилиэнэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Томтор нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Гражданскай килбиэн бэлиэ кавалера, Саха Республикатын үөрэҕиритин уонна культуратын туйгуна Петр Максимович Тихонов. Итиэннэ Ытык Нам сирин дьонноро, убаастабыллаах ыалдьыттар, олоҥхоһуттар, күммүт уота күөрэйбитинэн, оппут-маспыт көҕөрбүтүнэн, күөнэхпит оонньообутунан, үгэс буолбут олоҥхо ыһыахтарын аҕаламмыттарынан, ытык олоҥхоһуттар ааттарыттан барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ буоллун! Ийэ тыл илгэтин иҥэрэ сылдьар, олоҥхоһуттар уостан уоска бэриллибит, үөлэртэн үөргэ хоммут ытык мааны үөспүтүн олоҥхобутун ыччаттарга тиэрдэр дьоһун-мааны олохтоох Быр-бааччы ыал буолар, икки аҕаны иитэр, үс саханы үөскэтэр, урааҥхай саханы ууһатар үгэспитин салҕыаххайын, барха баайдаах буолуоххайын, аар айылҕабытыгар үөр сүктэр үтүө мааны күннэрбитинэн оруой буоллун, туску буоллун! Саха Республикатын культураҕа уонна духовноска министригэр Юрий Степанович Лукьяновка. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, билигин куораттан айаннаан кэллим. Уһуох ыспыт биллибит, куораттан кыайан айанныырга уочарат буолбут. Тулугу сирин бүттэн барыта массыына да массыына, куорат ыһаан курдук. Онон Юрий Никитич уонна Нам улуун олохтоохторо ыһыах ыспыккыт интэриэһи тардыбыт, дьон сүргэтэ көҕүллэн, ыһыахтыы саха сирэ барыта эһиэхэ көһөн иһэр. Ыһыах аһыллан эрэринэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин тут бу саҥардыы үлэлээн эрэ миниистир буоллаҕым. Ол гынан бу аҕыйах сыл иһигэр барбыт история 2005 сылтан 13 төгүлүн Саха сиригэр Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллара, кини халкы ыытыллара эмиэ былаан быһыытынан киирэн иһэрэ. Биһиги республикабыт үрдүнэн 13 Олоҥхо дьиэтэ тутуллан олоххо киирэннэр, биһиги эдэр көлүөнэбитин, эдэр ыччаттарбытыгар саҥа олоҥхо этээччилэрэ, олоҥхонон иитиллэр ыччаттар иитиллэн иһэллэрэ бу биһиги Сахалар биһиги көлөнү, бэйэбит олоҥхобутун иккистээн тилиннэрэн халкы, эдэр көлүөнэлэргэ биэрэр бэйэбит ытык иэспит буолар диэн бигэтик эрэнэбин. Онон бары бииргэ мустан, бүгүн ыһыах ыллыгын аһан, ыһыаҕы түстээбиппитинэн эҕэрдэлээн туран халкы, сайдыы уолугар биһиги олоҥхо тылларын тилиннэрэн, олоҥхоһуттары өйөөн, эдэр олоҥхо этээччилэр Юрий Петрович Борисов этэринэн, 80-тан тахса буоллубут диэн хаҥа кылаас быһыытынан олоҥхону хардыы хаҥардан иккис төнүннэрэн киллэрэн иһэрбит биһиги ытык иэспит, бэйэбитин өрө тардынар, бэйэбитин үрдэтэр хаамыы буолар диэн. саныыбын. Онон барыгытын истинник эҕэрдэлээн туран, халкы олоҥхону сайыннаран иһиэхэйин диэн ыҥыран, холбоһон, министерство аатыттан бииргэ үлэлиэхпит диэн эрэнэриэхпин баҕарабын. Улуус баһылыга Юрий Леонтьевич этэн турар, хаас кэлэр тахпытына, биһиги олоҥхо эстафетатын нэһилиэктэринэн барытынан ыыттыбыт диэн. Ыт Юрий Онон Намы барытын кэрийэн, олоҥхо олуга Намы эргийэн бүгүн манна кэлэн турар. Улуустарга, түөрт улууска, Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа, Чурапчыга улуустар эмиэ Олоҥхо ыһыаҕын диэн тэрийэннэр хас биирдии нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһөрөннөр олоҥхону кэҥэтэн иһэллэр. Мин өйдүүрбүнэн атын улуустар онно эмиэ холбоһуохтара, онон Саха сирин үрдүнэн сайын кэлиитин, санаа түмсүүтүн олоҥхо ыһыахтара түстүөхтэрэ. Олоҥхо сайдыы хааман истин. Эҕэрдэ, махтал! Бүгүн улахан Панаты депутаттарын Сэбиэтин председателигэр Иван Романович Тоботко. Үтүө күнүнэн Хивас сыллаах ытыктаан ыалдьыттар, эһигини барыгытын, Нам улууһун дьонун-сэргэтин, Аҕа баһылык Юрий Кимчевич Слепцов, улуус мунньаҕын депутаттарын общественнай саатыттан бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги тэрээһиммитигэр этиллибитин курдук, 70-тан тахса культурнай тэрээһиҥҥэ уопсайа балтараа тыһыынча курдук участник бэйэтин кыттааччы бэйэтин баҕатын биллэрэн кэлбититтэн үрдээҕин үөрэбит. Онуттан бу биһиги Нам улууһун дьоно эрдэтэн, дьоно эрдэни көрсөр, ыалдьыттары көрсөр дьон буоларбыт быһыытынан Юрий Степанович этиититтэн уонуттан дьон билсиититтэн Үрдээн үөрэбит, үрдээн тардыһаннар, бу манна биһиэхэ дьон сэргэ улахан делегациялар кэллилэр. Ыһыахпыт таһыма дойду икки ардынааҕы таһымҥа таҕыста. Бу номнуо бүгүн бу бастакы күҥҥэ үһүс тэрээһин, төрдүс тэрээһин буола турар. Ол курдук бу Александр Николаевич Жирков бэлиэтээн аһарбытын курдук биһиги улууспут түһүлгэтин эмиэ алгыстаан Уустар үтүөлэрэ лыҥкынаата, оһохторо куугунаата, тимир холбуота узуо ууллан Ассыҥҥа дылы тимиргэ кубулуйан, онтон дьэ бу быһа оноҕос уһуга хомус буолан тахханнар эмиэ кыайыылаахтар биллиэхтэрэ. Бу тэрээһин барытыттан биллэн, биллэн туран бэйэбит кэлэр кэнэҕэски ыччаппытыгар, дьоммутугар, эргэбитигэр бу сахалар сахаларбыт дэнэр төрүт үгэстэрбитин үйэтитэрбитигэр хаан улахан хардыылалар, онон уон үһүс төгүлүн ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа Нам улууһугар Эҥсиэли хочотугар ыытылла турарыттан биһиги олохтоох дьон тэрийээччилэр үрдээҕин үөрэнэбит уонна бука барыгытыгар сир күрэх этэргэ дылы күүрээннээх буоллун, киэҥ ураты дьоҕурдаах ол кыайдын, тэн биһиги бэйэбит олоҥхоһуттарбытын бу түгэнинэн туһанан үйэтитэргэ холобура үс-түөрт улахан ийэ олоҥхоһуттарбытын бу Буоратайы, Бэдьээлэни, Бочооҕу, Дьиибэ Бытыкпытын эрэ билэр эбит буоллахпытына, бу олоҥхонон сиэттэрэммит биһиги өссө биллибэккэ, арыллыбакка сылдьар олоҥхоһуттарбытын үрдээн үөрэттибит, кэҥэттибит, ону урукка-бичиккэ түһэрэн эрэбит, ону үрдэ үчүгэй бу бэйэбит төрүт үгэспитигэр, төрүт тылбытыгар, культурабытыгар төннөрбүтүгэр биир улахан хардыынан улууһугар бу тэрээһин кэлэн кэллэ диэхпин баҕарабын. Онон бука барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, бу уйгу быйаҥ айан буоллун, этэргэ улууһун унньуктаах тоҕус кэнниттэн дьэ күөххүт түнэммит үөрэн-көтөн саха сиэринэн бука барыгытын уйгу быйаҥ ыһыахтарынан. Эҕэрдэ тылы Ассоциациятын президенэ Феврония Васильевна Шишигина. Дьэ доҕоттор, эһигини барыгытын самаан сайын кэлбитинэн, Өрөгөйдөөх Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллан эрэринэн Республикатааҕы Олоҥхо Ассоциацията, ол аата бу манна бу түһүлгэҕэ мустан дьон турар дьон ааттарыттан барыгытыттан эҕэрдэ, уруй, айхал буолуохтун Нам сиригэр! Бу сылларга, кэнники сылларга биһиги норуот күүһэ, көҥүл күүһэ дииллэрин курдук ассоциация хайдах эрэ сыыйа-баайа олоҥхо ыһыаҕын үс күннээх оҥордубут ээ биһиги. Урут икки күн ыһыллар этэ. Онтон биһиги олоҥхо диэн эрдэттэн кэлэн дьон түмсэр кэмигэр итиннэ туруохтаах диэммит биир хонук инниттэн кэлэн олоҥхолуур буолбуппут. Онтон сыыйа-баайа кэҥээн-кэҥээн ону түһүлгэбитин арыйар буолбуппут, онтон уустар түһүлгэлэрин арыйар буолбуппут. Онон биһиги Александр Николаевич Юрий Иннокентьевич олоҥхобут ыһыаҕын үс күннээх оҥордубут. Бу ассоциация. Так, аны туран ассоциация билигин кимэн киирэн иһэр олоҥхо ыһыаҕар. Быйылгы сылга дьэ Юрий Никитич кыайар инибит эйиин кытта көмөлөөн туох баар түһүлгэлэр арыллыыларыгар барытыгар күрэхтэр арыллыыларыгар барытыгар олоҥхо иһиллиэхтээх. Олоҥхонон саҕаланыахтаах. Онуттан дьоннорбуттан көрдөһөбүн наһаа үстүү хонуктаах олоҥхону эппэккэҕит эрэ 5 мүнүүтэлээҕинэн кылгатаҥҥыт этэҥҥит хайдах эрэ эһиилги сылга эмиэ ити үгэс быһыытынан олохтонорун курдук быйыл биһиги бары туруулаһан онно үлэлиэх тустаахпыт. Быйыл олоҥхобут иһиллиэҕэ 5 түһүлгэнэн. Бу түһүлгэбит биһиэнэ уопсай, манна бары хаһаайыттарбыт. 5 түһүлгэнэн түһүлгэбитин эмиэ элбэтэн иһэбит. Алдан ыһыаҕыттан саҕалаан биһиги тута хоһуйуу диэни киллэрбиппит. Сарсын ити аал-луук мас оннугар олорон эрэ билиэтинэн тарда-тардалар дьэ, мин олоҥхоһуппун ээ дэнэр дьоннор, дэнэр аакка туохха тиийбит дьоннор, чыпчаалга тиийбит дьоннор билиэтинэн тарданар дьонно ылбыт билиэттэрин хоһуйан киирэн барыахтаахтар. Баһылай Баһылай Сыдлайонов дьонно дьүүллүөхтээх. Бу киһи олоҥхоһут диэн ааттаныан сөп эбит дуу, суох эбит дуу диэн. Ону дьэ эмиэ бу хайаапкаҕытын инньэ Руслан Николаевич Анисимов сылдьар дьонно биэрин уонна дьаһасын эксээмэн курдук кэлэҥҥит тардан ылаҕыт, тугу тардаммыккытын толорон иһиэхтээххит. Дьэ, доҕоттор, эһиги бары уонна оттон биһиги олоҥхо бу ыһыаҕын Нам киэнин Юрий Никитич хаһаайын ыһыаҕын тугунан үрдэтиэхтээхпитий? Ханна түмүстүбүт даҕаны бу күрэх эрэ быһыытынан буолбакка, дьон баар сиригэр олоро түһэттэн олоҥхолоон киирэн барыахтааххыт. Дьон түмсүбүт сиригэр тураат даҕаны, ойон тураат даҕаны оһуохайдаан киирэн барыахтаахпыт. Ханна дьон-сэргэ баар, көх онно баар буолуохтаах. Олоҥхо уонна оһуохай диэн бу күрэх буолбатах, бу норуот көрүгэр-нарыгар дьон сүргэтэ көтөҕүлүннэҕинэ бэйэтэ ылланар ис-иһиттэн таххар дьайыы буолар. Дьэ доҕоттор, онон Нам ыһыаҕын өрөгөйүн үрдэтиэххэйин, чыпчаалын олох үөһэ таһаарыаххайын, биһиги манна бары ыалдьыттар буолбатахпыт, биһиги манна бары саха дьоно, сахабыт өрөгөйдөөх күнүгэр айыыларбыт саамай чугаһаан алгыс ылар кэммитигэр бэйэбит манна алгыс ыла, кыттыһа уонна маны ыытыһа кэлбит дьоннор буолабыт. Онон намнарга эһиэхэ баҕарабыт бу дьон күннэр эһиэхэ өрөгөйдөөхтүк астыннар, биһи онно күүс-көмө буолуохпут диэн эрэннэрэбит буолбат да, оннук да? Олоҥхолоон, олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олоҥхону оҥостон аан ийэ дайды айыллыбытын, алаҕаркаан тэтэгэркээн алтан араҕас далбардаммытын, дьэрэкээн ойуу курдук дьэрбэрдьинэн түстэҕинэ, эрэйкэстик этэн-тыынан эҕэрдьитэн киирдэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтоолоон тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диир эбитэ үһү. Салгыы ыҥырыллан кэлбит ытык олоҥхоһуттарбытын Моҕол Ураһаҕа Нам улууһун муниципальнай тэриллии баһылыгын Слепцов Юрий Никитичи кытта көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Дьон айытык ытыкмалы дьыттар, дьүүллүүр сүбэ, ассоциация уонна улуустартан кэлбит олохтоохтору Моҕол Ураһаҕа ыҥырабыт.